Komatlo lake? Pia. Pino. To, ne pinu si keso ma ko. To prapjin pen ladak pen nangpachini tha ante. Ke kopisi nangchodiri dunji ma laso aputhak kethe ding dum aphan ta. Aphrangsi nangmen chethan the. Aphrangsi neli men ke lahelo Samuel Hanse. Neli kedo ke Dipluso, Rongkangtri Basa Phangcho arong. Si tovar keheno pen ajoine lo jo, pini neli hem asor keso serious emergency lo, seta emergency seta gari vang un-edetlo tovar kave pen apotsi. Lasi non abang ke monit atum si charchok mansi pon nangkoklo. Nangkechor amen kopulo ne? Nangkechor amen ke Sika Kropi. Te pida pen pon pulo tame langthe tanglo. Amatsi langsan te gari un bon pulo, gari te longthai avedetlo. Anke langsan si vang avedetlo. Te labangso aputhak nangli kethe keding atum aphan. Si kethe keding atum aphan ke lahelo la EM sir aphan ta chiningrilo, Duarbagori EM sir aphan ta chiningrilo alangliphan. Pini akerap keso, emergency pu keso akerap asap na nangrap dun asonte pusonsi ningthelo. Lapen Tuliram sir aphan tame chiningrilo, Karbi Anglong hoi atum aphan tame chiningrilo. Keso emergency pik setame neli rideng thangta ave, seta kethe keding atum aphansi chiningri dunlo. Komantu pen lo keso ke? Keso ke non kedamtang kopilo, Honibar arni pen. Honibar, Dobar, pini an Hukurbar lo. BG7 ason pibomlo ma rong ta? Rong eli lapu pibomlo seta upai un-edetlo. Un-edetlo anke upai ave chepon nangkoklo. Arnisi pensi pon pulo tame lang kethe arve kejang pen ajoksi upai avedetlo. Non nanglitum ko-an te kepali thuji? Non abang ke hospital, Malaysia hospital ansi chepon delo. Lasi non nelitum upai avesi gari pen ta vang un-edetlo, tovar kave pen ajoine. Lasi non abang ke nelitum monit atum si kacharchong si pon nangkoklo. Dei.